Ang bo bini hai khe mokol kwchwng sar khe nai tongna muchung phele. First chwrai se namo? Iyo, bani first chwrai se. Kaham phuru ta? Kaham phugo. Tabuk khai je khe wngmani kok sini khe khe samano kuno chamani ya hwnkhe. Akhino kalai ma tongkha bo. Tabuk khe kok, mane tabuk kok sai man. Kok khe khe sago ma roding sago. Acha. Ani obo hamnai ma no hinuk sago hinkhe oma mokol nakhuli phaina wngkha hinuk sago puja rok rodi hin sago bo. Hinkhe chwng bini kok twi khe puja rok haju khai roi naikha hade hamjano hinui. Je arai khusi. Oboni bagwi. Sile himman? Hemmano, hebo hemmanjak bo. Kokrok joto. Tao khe himliya na? Ihi hemmanliya, bo bachai si tongmanliya, aswk bo tongmanliya. Abo kiya kiya, kusuk tangkhe no waying no se bokdi hino. Chuk tak doctor o thangkhe bo are phili. Mane kosto ni bagwi ta na? Waying rok binai bo jaga thangkha hwnkhe. Kiya dakti hamrogwi tongna muchuk jak phili angkhai. Joto borok ni lai are khe mokol kwchwng. Yakung biyang joto pura hinkhai bini bo joto pura no ai khe se wngwi phio. Kului phangsini 2-3 mas wngkhai nai khe nukjak kha bini mokol. Ate khe wayung nari yang hwnkhe kabo na? Ton maya bo pha waisa ang waisa yak bodalai manalo. Ai khe bo tongya. Thik ase. Kabo. O kok rok le sai rok da man? Kya kya saman phi. Sai mano na? Kuno saman liya bo abuk senji kya kya sasi. Mai rok sai miya? Kuno saliya. Jai khe na kuli phai khe na ar kuno saman liya bo abuk sini kya kya sa bo. Acha, bo jaga bini mokol bwtwi hai wngkha, o je kwchangmani boro boro wngjak? Bini o khunjur kore bo bodala kati dola sa tongo. Ta mokol bo waisa na khokalai phaikhe phile. Mukchuli kok khlaiyo. Haikha. Khunju gana o khe agi wngjaya na? Koroi. O mokol ai khe jokhon na khole phaikha. Aswk ai obo ai khe phuli sai phaikhe phile. Acha. Kusum wngkha obo. Wngkhe hor mane kada ka bo thu thu. Thik ka bo hor bai sal bai waying ton khang khe chini aswk kai tong phile. Waying bo tong khe. Tabuk thujak da? Thujak ya. Thujak ya? Thujak se bo. Hwnkhe? Bole bo ta waying je tong khe no bo kapsanai. Acha, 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 wngkha. Bo tabuk kapsanai. Acha, nwng Tipra hasteni lukurokno, nini chwraino hamri tunani bagwi tamo koinai muchung sakha? Joto kasa kuphur hiya kya suwa jadi phile, je mansa khoksa phari khoknwi phari, je maya ganang rok ani khe suwa jadi phile, ani basana hamrogoi. Ang bo bini hai khe mokol kwchwng sar khe nai tongna muchuk phile. First chwrai se namo? Iyo, bani first chwrai se. Koi mas rok norok tei hai khe bugi ma tonga? Tabuk je hai khe mar khai kalai mane 3 mas rok, 4 mas rok rani wngkha bo. Acha. Ma thuya. Nwng bo jaga rogo twlang kha khe hamri manai rok hinwi wansuk nini? Ang khai baire rogo tilang khai hamto tongjak phile. Acha. Oborok sukugoi. Acha, acha. Khairok hai. Twlangna muchung jagwi tongo da? Muchungo, bakhalai phaio. Rang sukgoroi, gorib borok hinkhe chwng ta khai twlang manthai. Mokol bai, kolni bai nai ma tong phile nungwi bo nungya hai khe oi. Bakha chongwi bo chongya hai khe ma tongo. Gorib borokni bagwi. Oboni bagwi joto lukurokno ang koina muchungo ani khe help khaina na wngthok. Thik ase. Khoksa phari khoknwi phari chini Maharaja no bo khe a koina muchungo ano help khaijathok. Thik ase. Ei hamya mokol hamya no nukha, ei norok bahai khe bwdai hai khe nukha. Bwkha, belai no bwkha yokmani abo, karon chini 48 Koromsora Bidhan Sabha ni Chichingsora para o je tongkha bo Kristi Tripura, 2.5 bochorni cherai. Aswk kosto khe lamsogwi tongjago chwng kebo siyani bagwi. Chwng tini oro khwnawi nokno puila ang hambai ma rio je nokni media rokno. U swkango kaisa media channel o chwng nukha, nukmani pore bwkhano narwgwi se malai liya chwng jotono. Chwng saka thang kisa nai phaigana. Ano onek borok phone khaika, nongni Bidhan Sabha ate ate wng tongo, tamo wngkha bo kisa thangwi jachai khaikha de hinwi. Actually chwngbo saimaya bisoi o je boni poribar ate hai ekta gothona wng tongo, chwngbo sijaya. Hinkhe chwng phailaikha tini mililai koyekjon chwng thang phailaigana hinwi phailaikha. Phai nai phaimani khub serious o chwrai. 2.5 bochorni chwrai bukhuk khulugwi saibo maya boni kwsani kokno, boni ma phasong hopung sapung ma thuya bono twiwi kwsa yokjago, sajago. Tabuk swrapsa rokolijak chwng phai nukha kisa rokojak thujak haibo mokol kolnwino tabuk infection bo wngwi tongkha sabo buma jehetu samani guardian bo. Belai no khado tong bwkha yogo ati hai eta poribesh o chwng eto o nogo phai sokpaijak. Chwng mwtai thani abo aswkno sanai jate immediately boni sori hamwi phaitung, chwngbo chesta khainai obono twi, chwng obono twi jotesto ja chwng sohojogita khaiman, chwng chesta khainai bono kaham kaisa hospital treatment khainani bagwi bono twlangwi, ebong boni je mokolni je obo je nukmani je obostha obo bo achaimani simino boni mokol kaisa spot phu, spot ni hoiteno mokolno problem wngkha. Ke sijaya ja borok rok ba, ar nukhungo tai kebo kwrwi bongni, borok bihik bwsaino tongjago. Tei bwtasong bo hinwi alada alada chajak jago. Karon bo boni ration card o bo borok ek loge wng maya kho, smart card bo kaisa khaijak ya khun sao. O bwsa achaimani simino borok obono twi pailaiya ni bagwi borok khailai maya wng tongkha. Tei chwng chesta khainai smart card no immediately swnam rinani bagwi bono. Ebong chwng chini saka jara tongnai chini netritwo, chini Doctor Manik Saha, Mukhyamantri Pradesh Rajyo, Rajib Bhattacharjee, chwng borok bai salainai, ang tini aguli thanai o bisingno twi salainai bono twi sawi tamo khaiman, chwng obo jotesto no chwng chesta khainai obono boni bisingno twi agami dino kaham hospital thangwi bono kaham khe agini je boni sorir hamwi phaitung, chwng obono prayer khainai. Ebong nongni madhyome ang kaisa kok sana muchung Tripura hachung je chini Tiprasa bosong, buini bosong phano wngthung jotono jati jonojati miliwi kaisa poribar chukjak yang tongo, bono chwng chubachu khainani bagwi ang belai nongno koijago. Ebong agami dino bo chwng emon hai poribar joto poribar gana thanai, karon chwng naio chini borok wng phaitung, ar chini somajo jara uklogo klai tongjak chwng bongno baige tisai tunani, ebong haya chaya o jotono phaidi, jotono phai chubachu khaidi, oro kunu rajnitik bedabed kwrwi, karon chukya ja borokno chwng bahaikhe chukrinani, klai tongkha kwsa hamya ja chwrai, o chwrai tabuk mwtai kho borok, mwtai hai wngwi tongo, mwtai bwsa borok tabuk kunu ja sijaya na, tarpore bo bono je bono twi je buma bupha aswk kosto khailai bono twi tongjak bwsla, puila bwsa ma, bwsla masa 2.5 bochorni chwrai. Obo khayogo obo belaino, obono nongno hambai ma rwo nongni media rokno, norok je atwi kokno tisai tubu, somajo borok gana tubu, nongno belaino hambai yapharjago.